Belanya hambai sini jota media song ini sini paithang ni salo bahai nang ta samai phai o paithang ni salo sumba kaisa coverage khai nang belanya paithle hambai sung salnai romai meni bai tini sung plenary wa kong salai ka je sini buskango বিশেষ khai sathang kangkai sini jen naharmung ti prasarong no survival existence ruwai o ti prasano kum sugui o hawa tongmani o ha chini ha nei sung tebo mane bukha kuar bai sung sini hawa tongmani with respect abu manani besinte sung tini oro sini plenary dudin sini bagra samabon message rukha sini joto YTB leaders rok sini leaders rok bor komo kok sawi tini obor kok sawi na sung tini plenary pelika sini adi sung o plenary bisinte sung tini oro sudu tipra mothano pa YTM no ragnani sini naharmung sini mulyo naharmung agin sini no bobagra clearly message roje baike tipra sarong no o hawo tongai kung sugui tongmani aboni sini mulyo bisis especially sung kok sabla hesi abon bai sungoro tini kono kebo even bobagrani khud bason pon sung tini on camera o sungya karon kebo speaker ni pason sung tini on camera kono jaga tini o speech kre tangdi sini hamya chaya bo jaga bul ngi tong hati prasarok tabuk tam lo lek ngi tong ti prasarok tabuk tam khainang amno no sung or sini chaya so geno amno sung or sukrubai salai kaisi and tini like almost 2000 youths sara tirpani sikla ro phai tino ko khanaka bas kango o sikla ro no sini bobishor ngi bas kango basawai borono sini jaga thayo bor thang pi na hisi ko tini joto ro bor family yagulo japila family simi borono ki djaka bor importance jeta nangkumani manai bor abo jainjani pedo sitlangjak am hakino sini beskango je tabuk tamsanai tungmani season thakya o tungmani season waite rok tak tam khainai tikri jaga tirnai mase mani to marnai nok kebni nok bainai tonga aro sung tin dunai kebno nok tangnai am hake kaise kubang ma kaise sung setup khai strategy haka offline session ni bisingte karon of sung abon banyo sung sao proudly ang sanani musung waisi YTF sung sudo political organization sini sung wan sugesi YTF kaisa social organization tam social organization dofa somaj hoda jeja tulgi tongo ti prasad dofa especially ti prasad dofa jeja tulgi tongo o ti prasad no mungsanani abon bobagra message abon ti sini o mulyo planization abon bai sotono tini kaham hamia thok chugiamia salawi malanchani baso thampu wala jagai kesangma jorona kesangma khanlayawoi komal kangsabai jotono serious yudok dedicated khai borok tini phai tabu taisa diponi mai khopsa sawi bor jotono jainje no kifli bani